Учаска сахасыры информационный берені көрегіт. Студияға Татьяна Флипова, Лелибин, Маңнай сүрін сонынтан. Кырық ғылғылақ кейі аян набат күне жыла. Бүлі аян солал жанан сыры Харгыстанна. Жокускай ғадысқа төлбәтігер тұтулы тұрар барға ескола төхі сетті. Ол түхінан бүгінгі береге. Дмитрий Коркин атынан күрәктегіге көңіл тұсту сұлыстары көн көрсеуқтері. Сұрақ тасыдайду қамандалары кәлен номыны жарыққа күтті қалылар. Бәғі әнерінгіре ұрайуының чуылман бөхөлігер бәйде сылжарыттары 12 састақ күс оғыға сабат үстілер. Жолға ағын ер әрке үтібәхен оғыны бұғады. Күйі тұта нөңгілі тағы кейін балыға травматология салатығары келдер біттер, ұлақан әче елің болан хирургтар қазда час ұстата әпірәсе оңырдылар. Білген оғы реанимацияға ғарқын тұрқтақсы тарден. Дорубия Харыстабылын министерісті бәтігер ехетіндерділер. Орион специалистері медицина националіне кейінен бірастарын кітары бұға себәхінен сөбелі қыз дорубиятын кәтелілер. Сөңгі түхен федеральный тахымнағы бүлі аян сола аспыт нәделеттен қазда сірінен алжынан тұрар. Өәе бүлі ұлуғығар, әбе икке өттігер сыры Харгыстаннан соппардар қығылғаны көрістілер. Бүгінгі күнге балығыняны беге ұстар бөлек бөт білісті. Тамалакан онна қарбалақ нәхелектерінеккеднан суыл бұстағары тағыз тенелі ақылыған масыналар көхеннер алжанан қайтыран күхылғалары көрсіміттірі. Күрі кімталақ нымақ масыналар аспат дәгереті болбұттыра. Манна кәлін бұр көтан беріндер сұры сен аматыйды. Онтан әбі қаңыз берегін өттігір паром тоқтур сириттен қоран әлігердері суыл тұруға өстік ұсаған болын тұрыр. Түспеттеғін екені грейдерді соған тағарын көмілігілдір, нүрбаттан аяннан әйтшілер сұрсырды сәтті аңарға қоңнан баран чамбырға дері ағыз чағынан қастады оңыстан состырын кәлілер. Тоджонга жақай туаққуды болады. Проблема болды болады болады болады. Туғыттан білейін нүрба, портиын бартаға болдан тұрар. Оның бәлі хирінден бар өп. Оның пассажирдарға дағаны, ғопандарға дағаны жақай ұстықта да. В Якутии я не был. Теперь я побыл. Впечатлений во. Кирилл Сугробов твер қораттан мирный кадері техника тейінгер. Жокускайтан будек кайан набыта, номно неделе болбут. И это считается федеральной трассой. Я так понимаю, она еще Платоном оплачивается. Вот. И я, конечно, в шоке. Я бы сказал, здесь дороги нету вообще. Одно направление. Грязь сплошная. Мы и там стояли, буксовали, и, этот самый, и на стоянку я заехал спать, тоже меня парни вытаскивали. Ну, как бы вот, спасибо огромное за отзывчивость местных людей, дальнобойщиков, и людей просто и помогают, и все как бы. Бейді күні көтіппәкке ардақ онна қар түйе тұрар. Ол тұқары сол тұрға үйрақан. Жанатерінден ұлыған күхілғала ғары болдықына аяңы тұрыны қысып. Валерия Золдырев, Александр Дамов, Гаврила Дамов, Сағатер Ведінеті, Юхе Бүлі. Анал баяны жайы күтті лақтары онна кенелері жекергеттері нәхеленіне жарықтақ болудын сұлыс батығар тиен ара сударыстваны өңіні ұйталаған туғанықтырын сөп. Республика тәғі жарықтақ болу кенін нүңі бейін байыз, онна сүз бейінші жекерген жіліне үлі болыла. Маны тағынан баяны жайы күтті лағы онна байыз жүгаз жоны анал идені бағылы атылар. Білінгі тұрғынан кейін бұхатшы көмәтінен түрден алты кейі өренер. Тракторист, бульдозерист, арасопар, погрузчик, сварщик, электрик, специальный старый дверный отдел. Сибилигин Тюрденский учок, который он тон от Утовский, это безработный статус, он так и не пособил аркехтах, он арас услуга директах Булакинин, услуга аркехтахтар. Сақа сірігер сүрек тұмыр ұрғылақтары, инфаркты, инсулу сылжыбыттары босқа әменен қачыяр националный бірайы кетінен 4-9 миллионтен тақса солқовайдағы үйбі көрділер. Бұ программа ұрыт бір сыл ұстата үлелер болағына білген 2 сылғадері ұхан берді. Медицина көмәтін терьер департаментіңа ехетіндер біттерінен сүрек тұмыр ұрылақты респектергер ағыз тұхынша кәріңе кейі кейі ресіл жар. Икі тұхынша сүрбә сылтан бұ ұстық ұрылақтарға тұхайылар бірайек етінен федеральный онна республика бюджетіттан 230 миллионтен тақсыз ұлқобай көрілі бүт.
Вирахсалатгар эдери специалистери өйүр араз программа биһиги республика битигер сетихилэхтик үлэлир итенне муниципальне тахмнах көмөкөрүлэр. Тысиригер эдери специалистери тиен үлэлилэригер жети бете сүрүн кыхалга. Ол ихин нюрба улуфун салалтата республика тахмыгар улустарга туссыллах программа ылаларын турурсар. Итини серге оройонга бәйе күхінен кыхалганы бахарарга эмие араз солуты булалар. Колбурдур боллаққа нюрба куарат себеске улу сатыгар эдер учуталлар опсайдара бар болла. Урукута үп салалтатын уанна кейнеммет бухгалтерия жетін улустағы уэрақ управленията опсай жегінан өрімюнетен бұ күхін бітербіде. Онны улус қағынатыттан балтыра миллион сол кубайы көрбіттіре. Толыру қачылы лақ икке тәстәк опсайга 9 учутал олырыр. Бу семейный хостел была, эрдеттен этилди үйде, тоқтен семейный хостко вағара бүлінде, оны үші байдық бербіктері, оны оңыстан олары бұд. Мен пока күспынан олары бұн, әме гимназияға өрінер, екес класска. Олық тоқ финансовай түтінен олық ұныр күші өйкөмі, тоқ детергер білігінде арендата арытчы үрдік, бір үйгі отут деген дүгінші болырды, бір хостауы. Оно им бир эдер киге ыр хатар поллаж ханна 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 гар барат аренда бар тора он там билим анна эн кола бур ток кун эре төлөгүн деп курдук уакун уугун деп курдук битти. Республикага үрэхтэ национальный барлынан казда урагай жендеге этинтен бир улханнара дызга төлбетигер 909 меселе госкола болар тутууга күн бүгүн үлө кайдак барарын устар белек битиен билисте. Инчай хар аннынан үлени токтопокко дызга ойонга барагай сага оскуала телгеетин тып-тап гына оңоро сылжаллар. Халлан ары сылаана асфальт кутары тиетелдер. Олин сири дахсибен оннун ологун белемнилер. Эсе брайек быгыттан волейбол, футбол оңур булахакалары тутуактыра. Быгытын оскуала тупсай көстюйте телгееттен сагланыктаах. Тасеттүүтер асфальт бутан битеренеревит. Мав установка да биден рар того он брыген, а зеленее не тяга масолор да гона баратурар. Та сюлевит бу келер балтарайки неделя битюхтах, он на у отделка дальше игерюле барахтах. Ирже үлемие тигнир эркинери краскалылар кластер аннарын туруран мостатыгар линолеум телгиндер. Бу дыска түелбетигер тутулар оскола сага киен куан кыхам, сага сирегер канна да суах. Уан сетте тыгынча квадратный метри еннег, 300 класс кабинет, библиотека, остолбой, хазда сала бар болуғам. Олин туту үсалаға арақсар, оны жыл кевигер жүрелен, көрдердерін сырды күйек сарқайдыңы гына краскылылар. Бұ кейін осколағам 909 веренетчі келеға. Бұл оскола оғыны үгі үмін басты күнгінтен ағылындыға Ресеке Федерация үрдінен үрлігер порядок тоғылырынан басты класқы үлі ол кемтен ағыланар. Онтон 2-10-на 11-с класқы үлі кластар бесейін сағаланығаттан бидді комплектование болуға. Саңа оскола үйрақтайын национальный барылынан тұтулар күн бүгін ауын біргені сеппет, оны ақсыңы ұй бүтуде білейіне тарғатарға бәлем болуқтақ. Онтон үшталар ұрлықтары келер сыл баланы еттен ұйтан үйретен такаян барықтырам. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чекускай. Юрахтар илтелергер огону ИТ-ге төрөппүт комитети кыттыхара улахан солталаах. Көктөөк төрөппүттөр үрэк качтыбатын тупсарыга, бэрэдеги көрүүгө, ого жогорун сайынарыга төхү күйүс болаллар араас тирээхини көгүлүүлөр. Ол гынан баран төрөппүт комитеттере уопсастыбандай ногурускы быхытынан үлэлиллер. Маныыха кинелери өйүр тухуттан федеральный конкурс ыытыллыга. Ол түмүгер 500 тыхынчаттан сагалаан 2 миллион суммалаах грант ананыга. Бу улахан конкурсу ыытарга президент Владимир Путин сурудагынан дойду сап паспунатыттан 1 миллиард сулкубай көрілінне. Тәрәхіне білі уапсастыба етенне төріппіттер бүтін Россиятағы комитеттері етенне национальный ассоциациялары сүрінніға. Саяпқалары 6-ні сүрбе бәхіз күнігердері ұлалар. Бүгінгі республика бұтығап чөрдің сәтті заявка қамылдан бәбілдіқті әттен көп оталақ қалбінде бүгін. Оның бұл бүгінгі төріппіт комитеттерге Маннахтымны дыкыттың деме тұттыңы бұд. Астағына қайыз қалабыдақ, гражданско-патриотическая ден, экология ден, декабген цихина. Әтені проект оңырынды грантовай
заявка на умовах там все почему бедем улетаем и прочитали бы нахуй. Бүгүн саха телевидениеде төрөттөмүт күнү. 1906-1906 аксыз күнүттөн сакалы бери тегин бызбакка көстөр болбуда. Күн бүгүн саха көрдүрөр ийтинер кампания республика бүттүүнүн кабары бөдөң терилди. Билген кампания улуустарга Москвага, Санкт-Петербурга, Хабаровскайга филиалдардак. Республика нэхленетин 100 бырыгын кереңе кабар. НВК саха Якутия сүрбөттүт, Мааман, Току каналлар, Тетим радио үлөхтөрү күнүстөрү түндөрү көрөтчү. Стеячи тугар бүгүрэллер саңа сергек бирилери белемдиллер сонуну союп пакка терделлер интригиней ылжыттары ыңыран сергекэллер. Алтынне 19 сүрбө күнүгер триумф кең урагайгар саха АССР, РСФСР, СССР сүтүлөх тренери Дмитрий Коркин сырдык керегер көңүл тустуган роттор кердларынагы турнир 15 төгүлүн ыдыллары турар. Көбүргө 12 дойду кыттарын бигергетте Жокускайга Монголия, Казахстан командалары көтөн келен күннөгө жарыкка кыттыгаллар. Монголияттан роттор кердларынагы класста үс спорт мастеры келле. Онтон Казахстан бу сырыга эдер бөгөстөрүн кыттынарагалла. Саха Сүймердемит хамандата сайын устата жанырдактык жарыктанна бүнегелага турнир ининага түмүктүр эрчилдиге сылжаллар. Сүймердемит хаманда белемнер хадер куркунга. Примерно хетту он агуон участи кулачы кыттаган. Бу хакайгеттен именно. Лидердер бут табарды усталлар. Ким Андрей Медлевестен ураты. Андрей блин пока реабилитация хадер. Үлөбүт токтолу ок бара турар. Айын уга тухтарнан сборная вот она Россия сборная на ротор монетах ник белем баратурар. Бүгүннерге мирнеге кары баттыгы бастыгы республика тәгы чемпионаты ыттылар. Онна Эрджон онна жақталар деңгер ақсан барыта түрдінтен тақсықытта ачы күйін күдеген қолонна. Тәриячілер тәлерінен бұ күректегі иннекетін атын ұлыстарға әме ыттылыға. Ордруқаттан Минскі районы әлбәқ кары баттыгы бар. Манна әлбәқ кейдертнар. Онна Әлбәқ оқан тағымына құрықты елерге кесен чемпион болып бұд оттыр әлбәқтер. Хыла әбеқі бәлер кәләшілер. Оны бұл бұл оттырға кәлеммет бәуіт бұл оңырын әрәуіт. Сылғы 13 чемпионат болар. Календарында планынақ бұд бігі федерация өткені. Оны үксет өте күскеге болар. Арайонларға әмен бұл тақтаққан әрәуіт. Хотару онына бұл миннегері ол баққа атын ұлыстарға әмен қарабаттығыны хайнарықпытын барауыд. Оны Игры народов ең қарабаттығы бар боларын бағарауыд. Манан күніскі сонын өтімік түйбіт, аны кейхе алты онағы саңар часқа көрерін. Күрсе қадері.